Ұлттың басты нышаны мемлекеттік рәміздер күніне орай Индер ауданында ел рәміздері тәуелсіздік айғағы атты мерекелік шара ұйымдастырылды. Шара облыстық республикалық әскери байқаулардың жүлдегерлері Дельфин әскери клубының қойылымымен басталды. Сонан соң орталық алаңға жиналғандарды аудан әкімі Серік Арыстан құттықтады. Сонымен қатар мерекелік шара аясында веложарыс өтті. Жарысқа 13 пен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер мен 17-29 жас аралығындағы ересектер қатысты. Тартысты жарыс нәтижесінде Нұрдәулет Қабдығалиев, Баян Саметова, Асылбек Бижанов, Нұргүл Қабдешевалар жүзден жүйрік болып алдыңғы қатардан көрінді. Мерекелік шара аудан өнерпаздарының концертімен жалғасты. Өте қуаныштымын. Енді барша халықты